나도 인데 아주他们的这边继续他不是听过车我们呗，我的那的第一套了呀，就有那边给俺子 Mamy teraz 呃 dziewiąty, 那么说嘞，dziewiątą俺 Arię 们是那 Krzemę, 么说嘞，czyli dziewiąty zjazd, 俺他们 jakby 是那个 zgromadzenie mniszek 俺 Kadziu. 这个这些 Chciałbym w związku z 中国 tym 的呀，jakby przywitać wszystkich 他们 nauczycieli i 这些 wszystkie 人的 mniszki, 政治i 政治，wszystkich tych, którzy słuchają tych 但是人家 wykładów 呀，przez internet. 俺们摩 E, 托车呢，那么我这边他说的嘛，过嘛选都是吧？这里就是啥呢？那那 Więc 么我这 będziemy 个 kontynuować nauki 写给 w 的 oparciu 也是那 nauki do tekstu 50 那 Strofogóru. 我嘛学习不来的，但是呢，他了加多呗，送去了，我就说也不印度啥呢？Oczywiście, 那么的也，więc oczywiście jakby 这个 kontynuujemy te 那就 nauki, 他学 które 习的呀，były 多少 udzielone w 多，zeszłym roku. I w zeszłym roku już 但是 mówiłem 那 o tym, 个 dlaczego w 那 ogóle 么 naucza się tego 也不 tekstu, 今年呢，这些中医的，po co studiujemy ten tekst.过 No, 的，ale myślę, że teraz 我 myślę, że 也 warto 嘛，zacząć od przypomnienia 啊，tych 俺 podstawowych, 们呀都是送药的，te 他了 podstawowe fakty. 天天的吃。Zarówno 안 tantry, jak i 나가도 sutry jakby 사 나가고야 wyjaśniają, dlaczego tak ważny, 나만 받게 dlaczego guru jest 따라가다 taki ważny, 나가다 dlaczego 안 posiadanie 제베레 duchowego 사랑이야 przyjaciela jest 제베레 takie 신데네 ważne. 것도 W 그렇지라 szczególności w 야나지 chen 좀 Vajrayanie, czyli 사람이야 tajemnej 디 mantrze, mówi się, 배샤샤비야 że nie 상하 점이야 나도 powinniśmy, 상하 że 상하 powinniśmy postrzegać 남기고 swojego nauczyciela 상하 점이야 jako 글쎄 Buddę. 그 고도 당부디 가는 고주요 하잖아 아니 왕슈하는 고주요 할바 W 아니 Tadyczze, 왕슈 제베 w 아니 Tradyczze 딩고로 Sutr, 돌아오야 jeżeli nie 딩고로 mamy 주 아니 다 duchowego przyjaciela, to możemy mieć pewien problem ze 왕슈요 zrozumieniem, 할바 czy 근데 z właściwym 이제 왕슈 praktykowaniem 돌이야 praktyki. 라마네 Natomiast 아니 w 왕나네 przypadku tajemnej, 왕슈 ale tak czy 근데 inaczej, 인도산에 mm, 라마네 왕슈하네요 ale tak 상하도 czy 라마네 inaczej 딘주라비야 możemy 그래서 praktykować cztery 라마네 prawdy albo 아까라스타네 6 paramit i zawsze 다나 to przyniesie 신디 nam 다 jakiś 왕슈에 pożytek. 지어야 Nawet jeżeli tego 상하도 nauczyciela, 가지고 tego guru nie 오츠마요 będziemy mieli. 이그 Natomiast 따와서야 w tajemnej 또 mantrze guru jest 라마네야 niezbędny, bo guru jakby nie, 아니 w 오늘 zasadzie 그래비에서 tylko guru może udzielić nam 젠 pozwolenia na praktykowanie 상하가 라마네 tajemnej 젠젠바야 mantry, do 따지도 recytowanie mantr i 계속 tak dalej. 젠지미냐를 조르미냐를 Na 디지털이야 przykład w Vajrayanie 상하는 것이 구라고 najpierw 디아주 musimy, 라미 셰베 żeby praktykować jakąś praktykę Vajrayany, najpierw musimy otrzymać abhishekę i wejść jakby w mandalę bóstwa. Bez guru jest to niemożliwe. Tylko guru może udzielić nam takiej abhisheki. Jakby podstawą jakby w ogóle ślubowań Samaya w tajemnej mantrze jest guru. Dzięki niemu to on sprawia, że jakby posuwamy się na ścieżce, że dzięki jego instrukcjom, jego radom, jego wyjaśnieniom dotyczącej fazy tworzenia, fazy spełniającej, te wszystkie i wyjaśnienia dostajemy od guru. Nawet kiedy już osiągniemy przebudzenie, czy też wyzwolenie, będziemy bodhisattvą, to i tak naszym guru nasz guru będzie takim jakby panem naszej rodziny, tej rodziny bodhisattvów, tak jak w przypadku Chenrezika jest to Amitabha. Jest taki tekst, który przypisuje się również mistrzowi Ashwagoszy. Który się zatytułowany krótki tekst o głównych jakby głównych o tym jak o głównych ślubowaniach, czy tak złamaniu ślubowań Vajrayany. I w tym tekście mówi się, że wszelkie osiągnięcia adepta Vajrayany zależą od mistrza. Dlatego w tej tradycji, na tej ścieżce guru jest bardzo ważny. Na przykład Mahapandita Naropa
e, e, w tradycji Mahapandity Naropa, a szczególnie w tradycji pochodzącej od Gampopy, czyli w linii, tak zwanej linii praktyki, rozwój różnych doświadczeń i urzeczywistnienia na ścieżce zależy głównie od błogosławieństw guru. Tak jakby to błogosławieństwo jest jakby korzeniem całej dharmy, całej praktyki. Na przykład Gampopa pisał tak: możesz przez wiele eonów ćwiczyć się w szczodrości lub etycznej dyscyplinie, rozwijać niezliczone nadprzyrodzone moce, widzieć twarze idamów lub osiągnąć siddhi życia tak wiecznego jak słońce czy księżyc. Ale one wszystkie są jedynie czynnikami prowadzącymi do przebudzenia stanu Buddy i same nie przeprowadzą cię na drugi brzeg samsary. Aby przekroczyć samsarę, musisz urzeczywistnić swój umysł, a do tego same duchowe pouczenia nie wystarczą. Nieodzowne jest błogosławieństwo góry, który urzeczywistnienie to już osiągnął. Czyli nie wystarczy tylko zrozumienie słów, musimy mieć zrozumienie znaczenia. Ponieważ guru sam osiągnął urzeczywistnienie umysłu, więc tylko przekaz, błogosławieństwo takiego urzeczywistnionego umysłu może dać nam urzeczywistnienie umysłu. Dalej, ten sam tekst mówi: bez błogosławieństwa guru nie ujrzysz esencji umysłu, wpatrując się w niego, nie uchwycisz jej poprzez lgnięcie, nie zatrzymasz poprzez blokowanie, twoje postrzeganie nie wyzwoli się, choćbyś próbował je porzucić, nie zniknie, gdy będziesz próbował je zniszczyć. Ci, którzy pragną doskonalić nagromadzenia, oczyścić zaciemnienia, uspokoić przeszkody, rozwinąć urzeczywistnienie, opanować zjawiska i osiągnąć doskonały pożytek dla siebie i innych, powinny po prostu służyć i szanować guru. Prośby i modlitwy to wszystko, co trzeba robić. I dalej, ci, którzy osiągnęli urzeczywistnienie, również powinni modlić się do guru i pielęgnować doświadczenie urzeczywistnienia. Dzięki temu odkryją, że ich własny umysł, pozbawiony wszelkich komplikacji, jest dharmakają, a wszystkie zjawiska 6 światów przypominają senne iluzje. Wtedy uwolnią się oni od nadziei i strachu, samsary i nirwany. Więc kiedy już mamy jakieś doświadczenie urzeczywistnienia, to nie powinniśmy ulec rozproszeniu czy też samozadowoleniu. Powinniśmy nadal pielęgnować oddanie do guru, nadal się do niego modlić. A tak długo, aż ujrzymy, że wszystkie zjawiska są iluzją, że wszystkie są jak sen i wtedy nie będziemy mieli ani nadziei na osiągnięcie nirwany, ani lęku przed samsarą. Więc kiedy patrzymy na różne wyjaśnienia, komentarze do sutr i tantr, czy też na życie naszych wielkich mistrzów kadziu, wszyscy oni podkreślali, że poleganie na guru to jest najważniejsze, że to jest jakby... Dlatego tak ważne jest, aby nasz guru był takim prawdziwym guru, żeby to był taki nasz tak prawdziwy nauczyciel, ponieważ jest to jakby kluczowy punkt praktyki Vajrayany, ścieżki Vajrayany. Bez niego się nie obędzie, bez niego tej ścieżki nie przebędziemy, dlatego guru, jaki on jest, jego właściwości, jego zalety, jego wady są tak bardzo ważne. Mówi się też, że osiągnięcie wszelkich siddhi na tajemnej mantry zależy od guru, że osiągnięcie jakichkolwiek doświadczeń urzeczywistnienia zależy od guru. Bardzo często ludzie nie rozumieją, co znaczy słowo lama czy guru. Obecnie wszystkich mnichów nazywa się lama. Na każdego, kto nosi szaty mnisi, mówi się lama. Tak? To jest taki po prostu zwyczaj. No. Nie wiemy, jak go nazywać, mówimy na niego lama.
Ale tak naprawdę nie jesteśmy w stanie jakby rozróżnić dobrych lamów od złych lamów. Albo kto w ogóle jest lamą. I bardzo często, ponieważ ludzie nie potrafią rozróżnić dobrego lamy od od tego ramy, ulegają jakby takiemu oszustwu i co jest bardzo szkodliwe zarówno dla nich, dla tych ludzi, dla tych istot, jak i dla nauk. Ludzie tacy jak ja, którzy noszą jakieś wielkie tytuły, Tulku, Rinpoche i tak dalej. Tacy ludzie jak ja mają jeszcze większy problem, bo tak naprawdę nie rozumieją, nie wiedzą, jak być takim Tulku, jak być takim Rinpoche, co to znaczy, i nie są w stanie jakby w związku z tym podjąć odpowiedzialności odpowiedniej dla takiego lamy, dla takiego Rinpoche czy Tulku. Bardzo wielu z nich, to jest też bardzo wiele ludzi, którzy przyjmują różne abiszeki, nauki, przekazy od jakiegoś guru, ale kompletnie nie potrafią utrzymywać samaja, nie potrafią utrzymywać ślubowień z nich związanych. Albo są też tacy, którzy żyjąc ze swoim guru na co dzień i w związku z tym przestają go szanować i krytykują go, nie widzą w nim nikogo specjalnego, nie widzą w nim Buddy. Dlatego tak ważne jest studiowanie takich tekstów jak ten. W tajemnej mantrze mówi się, że jeżeli nie szanujemy swojego guru, jeżeli nie widzimy jego właściwości, to sami nie rozwiniemy żadnych właściwości. Sami po pierwsze, bo nie otrzymamy od niego żadnego błogosławieństwa, wobec czego my sami żadnych właściwości nie rozwiniemy. Dlatego tak ważne jest rozumieć, jak tworzyć dobrą więź z guru, jak polegać na guru, jak za nim podążać. I w tym pomagają nam tego rodzaju teksty, jak 50 strof o guru. W przyszłości chciałbym udzielać więcej objaśnień dotyczących tekstu Vajrayany, ale tradycyjnie mówi się, więc chciałbym na przykład w przyszłości nauczać takiego tekstu jak trzeciego karmapy Ocean Samaya. Tak, ale mówi się, że zanim będziemy studiować, czy jakby inne teksty Vajrayany, powinniśmy najpierw przestudiować ten dotyczący guru i naszej relacji z guru, właśnie jak ten tekst 50 strof o guru Ashwaghoszy, że to jest bo nasza relacja z guru jest podstawą. Wszyscy słyszycie mnie, prawda? Więc teraz w tekście doszliśmy do takiej strofy, do 8 strofy. Przepraszam, doszliśmy do miejsca, w którym mówi się o cechach guru. I najpierw w strofie 7 mówiliśmy o cechach guru, których trzeba unikać. A teraz w strofie 8 są cechy guru, których trzeba szukać. Czy jakie cechy guru powinien mieć? W zeszłym roku właśnie omówiliśmy te wszystkie cechy, których trzeba unikać, czy też guru, że unikać guru, którzy posiadają tego rodzaju cechy. Natomiast teraz przeszliśmy do strofy, która omawia cechy pożądane u guru, takich, które guru powinien mieć. Ogólnie w tajemnej mantrze mówi się, że powinniśmy mieć wiarę i że powinniśmy
postrzegać guru jako prawdziwego Buddę, że w ten sposób powinniśmy na niego patrzeć, w ten sposób powinniśmy go traktować, tak go powinniśmy widzieć. Więc powinniśmy mieć odpowiednią wiarę i oddanie dla tego guru. Powinniśmy tak go postrzegać, powinniśmy uważać, że wszystko, co mówi, jest prawdą i że wszystko, co robi, jest doskonałe. Pomyślmy teraz nad tym przez chwilę. Więc Buddha jest kimś, kto jest daleko od nas. Nikt z nas nie spotkał Buddy. Czasami widzimy Buddę w snach albo w czystych wizjach, ale w gruncie rzeczy on odszedł 2500 lat temu. Wtedy odszedł w parynirwanę. Więc był na świecie 2500 lat temu, a nas wtedy nie było. Nie byliśmy w stanie się z nim spotkać. Więc nie mieliśmy takiego szczęścia, takiej zasługi, aby spotkać Buddę. Ale co jest, kim jest Buddha? Ale mimo, że nie spotkaliśmy Buddy, mamy pewne pojęcia, kim jest Buddha, tak? Jakie widzieliśmy oczywiście wiele posągów i wiele tanek przedstawiających Buddę. Często, kiedy mówimy o Buddzie, to mamy na myśli kogoś takiego właśnie, kto przypomina tą postać ze Stanki czy posągu. Ale oczywiście ta osoba, która faktycznie urodziła się w Indiach 2500 lat temu, żyła naprawdę, była prawdziwym człowiekiem i była księciem, tak? To była historyczna postać. Gdybyśmy spotkali wtedy Buddę, to oczywiście on nie miałby nie byłby kilka metrów wysoki, jak często widzimy na posągach. To była prawdziwa, normalna osoba. Wyobrażamy sobie, że to był przystojny człowiek, że miał ładną twarz. Więc myślę, że nie patrzyło się na niego w górę, żeby dojrzeć gdzieś tam kilka metrów wyżej jego ucznisze. Więc dlatego dla nas Buddą jest guru. Dla ludzi i tak było wtedy. Dla ludzi, którzy żyli 2500 lat temu, którzy spotkali guru, to oni nie myśleli o nim, spotkali Buddę, to oni nie myśleli o nim, o to jest Buddha. Dla nich to był po prostu nauczyciel, to był po prostu duchowy przyjaciel, to był po prostu guru. Dla nich to był guru. On był guru dla tych ludzi. On nie był żadnym Buddą. My teraz nazywamy go Buddę. I tak samo jest teraz. Spotykamy swojego duchowego przyjaciela. W zasadzie dla nas to jest ta sama sytuacja, jaką my spotykamy swojego duchowego przyjaciela. I ci ludzie, którzy spotykali Buddę, spotykali duchowego przyjaciela. W zasadzie ta sytuacja jest bardzo podobna. W tajemnej mantrze mamy myśleć, mamy widzieć swojego guru jako Buddę, mamy uważać, że wszystko, co mówi, jest prawdziwe, że wszystko, co robi, jest doskonałe. Ale to nie znaczy, że każdą osobę, którą nazywa się lamą, mamy traktować jako Buddę, mamy myśleć, że ona jest Buddą.
Bo ktoś, kto nosi tytuł lamy, niekoniecznie musi mieć właściwości prawdziwego guru czy właściwości Buddy. To, że ktoś, kogoś nazywa się lamą, czy nawet Rinpoche, to nie znaczy, że ta osoba jest od razu dla nas, powinna być dla nas od razu autorytetem i że powinniśmy podążać i robić wszystko, co powie nam ktoś, kto nosi taki tytuł lamy. E, tak samo jak Naropa podążał za Tilopą, a Milarepa za Marpą. Najpierw musimy się zastanowić, czy ta osoba w ogóle ma kwalifikacje, aby być czymkolwiek guru, zanim. E, Oczywiście jeżeli ktoś. To, że ktoś nam przedstawia, mówi nam o jakiejś osobie, oto jest dobry lama, to nie wystarczy. My musimy sami dokonać własnego rozróżnienia. Powinniśmy sami przeanalizować słowa i czyny tej osoby, zanim zaczniemy nazywać go lamą, a tym bardziej, zanim zaczniemy nazywać go guru. Oczywiście mówi się, że guru może mieć doskonałe właściwości, pośrednie właściwości czy cechy i dobre właściwości. Ale oczywiście tych największych, najdoskonalszych właściwości nie ma prawie nikt. Bardzo świecą szukać kogoś takiego, kto ma takie właściwości, ale musimy sobie zrobić to minimum, tak? Musimy wyznaczyć to minimum tych cech czy właściwości, jakie guru powinien mieć. Szczególnie z perspektywy takich ludzi jak my, jak ja, którzy noszą jakiś tytuł lamy, jakiegoś tulku, jakiegoś rinpoche. Musimy się zastanowić, jakie ludzie myślą o nas jako o lamie i jako o guru, więc musimy sami umieć się przeegzaminować, przeanalizować, czy mamy te minimum tych właściwości, te minimalne cechy, które charakteryzują prawdziwego guru. Z perspektywy uczniów, uczniowie muszą również przeanalizować lamę, że powinni sami umieć przeanalizować, sprawdzić takiego lamę, sprawdzić jego działanie, jego słowa, a nie wierzyć jakby ślepo, że osoba, o której mówi się, że jest lamą, faktycznie nim jest. I w związku z tym musimy wiedzieć, jakich cech szukać, jakich cech charakterystycznych mamy u lamy szukać. Te cechy lamy wymienia się w bardzo wielu tekstach. To są sutry Mahajany, to są teksty Vinai, to są teksty Vajrayany. W bardzo różnych tekstach opisuje się, jaki powinien mieć lama, jakie cechy powinien mieć dobry guru. Ale nie mam czasu na to, żeby omówić je wszystkie, żeby wymienić w ogóle wszystkie te sutry i tantry. Informacje na ten temat, jeśli chodzi o tantry, są jakby porozrzucane po różnych tantrach. W różnych tantrach mówi się o takim elemencie, czy takich cechach lamy albo innych cechach lamy, ale właśnie tym tekstem, który zbiera te wszystkie informacje do kupy, że zbiera je razem, jest właśnie ten tekst, który teraz omawiamy, 50 strof o guru. Można powiedzieć, że to jest taka esencja wszystkich informacji o guru zawartych w różnych tantrach i sutrach.
Bardzo trudno jest przeczytać wszystkie tantry i wybrać, wyciągnąć te wszystkie informacje dotyczące jaki powinien być guru, czy jak powinna wyglądać nasza relacja z guru. Zrobił to już Ashwagosha i zebrał właśnie w tym tekście i to jest taka jakby esencja informacji na ten temat. Jest takie podsumowanie tych wszystkich wiadomości, tych wszystkich informacji, tej całej wiedzy. I te dwie właśnie strofy uczą o tym, właśnie o cechach guru, jakie te cechy powinny być. Jest taki komentarz do tego tekstu zawarty w Tendziurze, przetłumaczony przez Golotcałe Shonupala, który mówi, że pierwsza strofa mówi o takich ogólnych cechach guru, a druga o pewnych specyficznych cechach guru. Tsongkhapa zaś w swoim komentarzu mówi o tym, że pierwsze są takie zwyczajne, a drugie są nadzwyczajne, tak? Na przykład z drugiej strony na przykład Jamgon Rodrotaje mówi, że pierwsze dwie linijki mówią o zwyczajnych czy też takich ogólnych cechach, a reszta dotyczy takich szczególnych tekst. Więc są różne interpretacje, różnie tam dzieli się te cechy guru wyliczone w tym tekście. Na przykład Tarcienco Losal Gyatso napisał taki komentarz do 50 strof i również Jamgon Kongtrul Rodrotaje napisał komentarz do 50 strof zawarty w Skarbnicy Wiedzy, w którym mówi się, że jest 6, i one się troszkę różnią, ale ogólnie mówią, że jest 6 ogólnych, czy też takich generalnych cech i 9 szczególnych, czy też bardziej szczegółowych. W ten sposób można by było je opisać i że razem jest ich 15. Więc Jamgon Kongtrul Rodrotaje troszkę inaczej to przedstawia niż inni komentatorzy. Jakby Więc według Jamgona Kongtrula jest właśnie tych 6 zwyczajnych cech i 9 nadzwyczajnych, razem 15. Tak czy inaczej, są to różne interpretacje, różne przedstawienia jakby mistrzów jakby komentujących ten tekst. Żeby to uprościć, możemy przyznać, że teraz zajmiemy się właśnie tymi ogólnymi, czy też zwyczajnymi cechami lamy w tej pierwszej strofie, która je wylicza, która je opisuje. Więc te zwyczajne cechy lamy opisane są w strofie 8. Tutaj mamy sanskryt tybetański i chiński. Niezłomny, opanowany, inteligentny, cierpliwy, uczciwy, szczery, zręczny w mantrze i tantrze, współczujący, wykształcony. Taki powinien być lama. Spójrzmy na tą strofę.
Więc jest to 9 jakby takich zwyczajnych, czy też ogólnych cech. Pierwszy jest niezłomność, potem drugim jest opanowanie, potem jest inteligencja, potem jest cierpliwość, potem jest uczciwość, potem jest szczerość, potem jest mantra i tantra, czy też umiejętność posługiwania się mantrą i tantrą, czy też zręczność w posługiwaniu się mantrą i tantrą. Potem jest współczucie, a na końcu jest wykształcenie w różnych wykształcenie, czy też studia w różnych dziedzinach wiedzy, w różnych traktatach. I to jest te 9 pierwszych cech. Więc pierwszym jest niezłomność, czy też zrównoważenie. Więc ten komentarz, sanskrycki komentarz mówi, ponieważ oni są jakby głęboko zakorzenieni w swoich intencjach, dlatego są niezłomni. Czyli niezłomni oznacza również, że są tacy stabilni, czyli zrównoważeni. Nie podlegają nie ulegają różnym wpływom, ani są po prostu zrównoważeni i niezłomni. Więc ktoś, kto ma taki zrównoważony charakter, stabilny charakter, to jest ktoś, komu możemy ufać, prawda? To jest ktoś, na kim możemy polegać. Ktoś, kto jest taki solidny, po prostu solidny. Jeżeli mamy na nim polegać w tym i przyszłym życiu, to musi być jakaś solidna osoba, prawda? Jeżeli nie będą tacy niezłomni i solidni, to jak mogą być naszym guru w tym i przyszłym życiu? Jak mogą prowadzić nas w tym i tym przyszłym życiu? Podobnie, kiedy prowadzimy jakieś interesy z kimś, mamy jakichś partnerów biznesowych, to najpierw my zastanawiamy się, czy takiej osoby można zaufać, tak? Czy ona jest stabilna, czy ona się nie zmieni, czy ten biznes jest zrównoważony, czy istnieje, czy to jest po prostu solidna firma, jak to się nazywa, czyli znowu to słowo solidność przychodzi na myśl. Nauczyciel nie może zachowywać się tak, jakby jednego dnia lubił ucznia, a drugiego dnia nie lubił ucznia. Nie może być tak, że najpierw jest jakiś uczeń, którego lubimy, a potem go nie lubimy, potem go karcimy, albo mamy uczeń musi rozwinąć stabilną pewność i zaufanie do nauczyciela i bez takiej stabilności nie będzie w stanie tego uczynić. Reczupa na przykład kilka razy udał się do Indii. Więc Reczupa pewnego dnia, jak wrócił z Indii, po jednej z takich podróży, spytał się Milarepy, Reczupa się spytał Milarepy, jak się masz, mistrzu, czy pojawiły się jakieś przeszkody w twojej praktyce? A Milarepa się spytał, o czym ty mówisz, jakie przeszkody? Natomiast Reczupa spytał, no czasami się pojawiają przeszkody. Ja nie mam żadnych przeszkód, odpowiedział Milarepa. Ja po prostu nie słucham, co inni ludzie mają do powiedzenia.
To jakby wskazywało na pewną stabilność charakteru, solidność charakteru Milarepa. On po prostu był taki niezłomny w swoim ugruntowaniu, w swojej praktyce, nie ulegał wpływom innych ludzi i w związku z tym to zapewniało jego solidność, jego stabilność, jego zrównoważenie. Teraz kolejną cechą jest opanowanie. Mówi się, że opanowanie to jest coś, co jest zgodne z tekstami Vinaya, czyli to jest jakby pewien trening umysłu, który sprawia, że nasz umysł jest opanowany. W Mahajanie mówi się, że to jest że to jest ważna cecha przyjaciół duchowych, dlatego że przyjaciel duchowy powinien być opanowany, spokojny i pohamowany. Jest wiele sposobów, w jaki można to wyjaśnić. Głównie chodzi o to, że guru musi być opanowany, jego umysł musi umieć zapanować nad sobą, nad swoim umysłem. Że to jest bardzo ważne. Jeżeli nie możemy zapanować nad nad sobą, to jak możemy jakby mówić swoim uczniom, wymagać od swoich uczniów, aby nad sobą zapanowali, tak? Chodzi o to, żeby siebie kontrolować, żeby mieć pełną kontrolę nad tym, co się robi, co się mówi, co się myśli. Nawet jeżeli nasz umysł jest pełny kleść, jeżeli mamy pełen złych myśli, to wystarczy kilka słów, żeby nas wytrącić z równowagi. Kilka słów wystarczy, aby rozbudzić w nas zachłanność i awersję, pisał Shapkar Tsoktrul Rangrol. Jeżeli nie zapanowaliśmy nad sobą, jeżeli nasz umysł nie nie jesteśmy opanowani, jeżeli nie kontrolujemy się, to wystarczy kilka słów, kilka prowokujących stwierdzeń, żeby nas wytrącić z równowagi, żeby nas rozzłościć. W niebieskich rocznikach Gampopa jest taka historia, że Gampopa miał kilku uczniów, miał kilku siostrzeńców. Pierwszym był Dakpo Gomsul, drugi był Nyamoka, a trzeci był Dakpo Tulsin. I Dakpo Gomsul za życia jeszcze Gampopy mówiło się, że Gomsul był nieoddzielny od guru, że był równy Gampopie. I pewnego dnia Gomsul udał się do miejsca nazywanego Nyamoka, gdzie sponsorzy, nauczał dharmy publicznie, a podczas tych nauk sponsorzy zaczęli się kłócić między sobą, zaczęli krzyczeć na siebie. I wtedy, jak Gomsul to zobaczył, Gomsul poprosił innego ucznia Gampopy, który się nazywał Dakpo Tulsin, poprosił go do siebie i powiedział: ja nie jestem w stanie udzielać publicznych nauk dharmy. Ja się do tego nie nadaję. Bardzo przepraszam, ale ty będziesz musiał tego rodzaju nauk udzielać. Więc pozostawiam to miejsce tobie.
Zostawiam to zadanie tobie, powiedział Gomsul. Więc ten Dakpo Tulsin, przepraszam, ten inny uczeń Gampopy zaczął się zastanawiać, jak ja mam to zrobić. E, e, po jakimś czasie, po kilku latach Gomsul zmarł, a młodszym siostrzeńcem Gampopy był Dakpo Gomchung, czyli kolejny i on jakby dbał jakby o klasztor Gampopy przez jakieś 2-3 lata. I on również miał problem z tym, żeby udzielać tych publicznych nauk. Kiedy był opatem tak dużego wielkiego klasztoru, trzeba było od czasu do czasu udzielać publicznych nauk. Kiedy ten Gomchung był opatem, to mnisi jakby nie szanowali go. Chodzili sobie tu i tam, opuszczali klasztor, przychodzili, robili co chcieli. W końcu on po prostu zrezygnował. I Gomchung po prostu stwierdził, że ja nie mam chyba wystarczająco do zasługi, żeby zajmować takie stanowisko. Więc potem zrezygnował z tej roli i 8 lat spędził na odosobnieniu, medytując. Dopiero później, po tych 8 latach, wielu mnichów, wielu uczniów przybywało do niego po nauki. Więc to jest jakby taki przykład. Więc ci bezpośredni uczniowie Gampopy myśleli o sobie, że oni jeszcze nie opanowali swojego umysłu, że oni jeszcze się nie nadają do udzielania publicznych nauk. I że nie byli w stanie jakby przekazywać darmy w ten sposób. Jak ludzie ich nie słuchali, zaczynali się kłócić podczas wykładów i tak dalej, to nie winili tych ludzi, tylko winili siebie. To się dzieje dlatego, że ja nie jestem jeszcze wystarczająco dobrym nauczycielem, tak? Że nie wykonałem odpowiedniej praktyki, że jeszcze nie mam wystarczająco dużo doświadczenia, że moja dharma nie jest wystarczająco dobra. Oni siebie winili. Nawet taka rzecz nie była w stanie ich wytrącić z równowagi. Teraz trzecią cechą jest inteligencja. Inteligencja głównie znaczy rozróżnianie, zrozumienie, czyli pradżnia. Wszystkie komentarze mniej więcej zgadzają się do tego, że to słowo jakby wskazuje na rozróżnianie, na to, że jesteśmy w stanie że to jest pradżnia, jakby badania tego, jakby skupiona na badaniu tego, co jest dobre, a co złe. Rozróżniania tego, co jest dobre, a co złe. W tradycji Śravaków istnieje wiele tekstów opisujących tego, jakie cechy powinien mieć Kempo, że powinien być wykształcony i tak dalej, ale też, że powinien być że powinien być wykształcony, że nie tylko opanowany, ale też wykształcony. Czyli to wykształcenie zawsze wskazuje właśnie na tą inteligencję. Tsongkhapa
Tsongkhapa na przykład mówił, że bycie solidnym, czy też takim niezłomnym wskazuje na to, że panujemy nad swoim ciałem, że nie zrobimy niczego złego. Opanowanie wskazuje na to, że panujemy nad swoją mową, czyli że nie powiemy niczego złego. Natomiast inteligencja wskazuje na to, że nigdy nie będziemy podstępni, że nigdy nie będziemy używać manipulacji. I w związku z tym mamy kontrolę, panujemy nad swoim umysłem. Teraz czwartą cechą jest cierpliwość. Cierpliwość głównie oznacza wyrozumiałość, znaczy, że jesteśmy wyrozumiali wobec innych. Mówi się, że są 3 rodzaje cierpliwości, że to jest cierpliwość znoszenia cierpienia, cierpliwość akceptacji tego, że ktoś inny nam grozi, czy też nas rani, oraz cierpliwość w kontemplowaniu dharmy. Dragpa Gyaltsen mówił, że cierpliwość oznacza niepopadanie w złość wobec tego, co robi nasz guru albo co robią nasi uczniowie. Poza tym w bardzo wielu tekstach Mahajany, na przykład w ozdobie sutr, mówi się o tym, że duchowy przyjaciel powinien nie mieć znużenia, powinien bez znużenia pracować dla dobra istot. Więc często ktoś, kto jest duchowym przyjacielem, jakby musi sprostać bardzo wielu trudnościom, bardzo wielu przeszkodom. I chodzi o to, żeby cierpliwie, nie nużąc się tymi przeszkodami, kontynuował swoją pracę. 5. cechą jest uczciwość. Co znaczy bycie uczciwość? Uczciwość to znaczy, że jesteśmy, bo są 2 słowa, tak? Uczciwość, a potem szczerość. Więc Dragpa Gyaltsen mówi, że uczciwość dotyczy tego, co jest pozytywne, pokazywania tego, co jest pozytywne, natomiast szczerość dotyczy tego, co jest szczerego pokazywania tego, co jest negatywne, że taka jest różnica. Ogólnie cierpliwość jest po prostu taką cechą, która powoduje, że nie krętaczymy, że nie manipulujemy, że nie oszukujemy. Czyli uczciwość i szczerość to są 2 bardzo podobne słowa, tak? Czyli ta szczerość powoduje, że szczerość jest taką prostolinijnością, która powoduje, że nie ukrywamy swoich wad i nie udajemy, że jesteśmy kimś, kim nie jesteśmy. Czyli z jednej strony nie udajemy, że coś złego się nie dzieje, kiedy się dzieje coś złego, albo kiedy ulegamy jakiejś słabości, a z drugiej strony nie okłamujemy, że mamy jakieś lepsze właściwości niż faktycznie je mamy. Teraz 7. cechą jest zręczność w posługiwaniu się mantrą i tantrą. Więc chodzi tutaj o aktywności, o wykorzystywanie aktywności, które wypływają z praktyk tantrycznych, czyli aktywność uspokajającą, pomnażającą i tak dalej. Czyli duchowy przyjaciel powinien być zręczny w tych aktywnościach. Dzietzyn Dragpa Gyaltsen mówił, że tutaj chodzi właśnie o te 4 aktywności,
5 aspektów i aktywności przeróżnych tantr. Natomiast pan Tsongkhapa mówił, że tutaj chodzi o aktywność mantry, czyli do której zalicza się również na przykład medycyna, że to jest zdolność blokowania przeszkód, że to, czyli ta biegłość w używaniu mantr i tantr dotyczy 32 rozdziału Tantry Vajradhakini, w którym mówi się, że tu chodzi o mantry, o tantry medycyny i o zręczność w przeprowadzaniu rytuałów dotyczących tych tantr. Teraz 8. cechą jest współczucie. Co to znaczy bycie że ta cecha tak w zasadzie jest wyliczana jako cecha guru we wszystkich sutrach i tantrach. W zasadzie jest to taka jakby podstawowa, w związku z tym taka podstawowa, najbardziej powszechna cecha duchowego przyjaciela. Na przykład w wielu, na przykład nawet w tekstach Vinai mówi się, że guru powinien być współczujący wobec chorych, tak? Jeżeli uczniowie są chorzy i tak dalej. Oczywiście w sutrach Mantrayani mówi się, że to dotyczy nie wszystkich, nie tylko uczniów, ale też wszystkich istot. Gompopa często mówił w swoich mowach dharmy, że osoby, które potrafią dbać o innych z miłością, pojawiają się bardzo rzadko, że są rzadkością. A jednocześnie Gampopa wskazywał na to, że życzliwość i współczucie są nieodzowną cechą guru. Gampopa wskazywał na trzy cechy, główne cechy. I pierwszą z nich było to, że współczujący guru nigdy nie może porzucić swoich uczniów. Przepraszam. Pierwszą cechą guru według Gampopy powinno być to, że on nie powinien myśleć o tym życiu, tylko o przyszłym. Drugim, że powinien mieć takie współczucie, że nigdy nie porzuci swoich uczniów, a trzecią cechą powinna być pradżnia, która pozwala mu rozróżniać, bardzo głęboka pradżnia, jakby głębokie rozróżnianie. No więc to współczucie jest również wymieniane przez Gampopę jako ta główna cecha duchowego przyjaciela. Na przykład Gampopa mówił, że jeśli brakuje im współczucia duchowym przyjaciołom, w razie problemów zaczną myśleć, że nie są już w stanie dbać o innych, szybko się zniechęcą. Kiedy masz przynosić pożytek wielu swarliwym istotom, istnieje ryzyko, że otrzymawszy darmę, odpowiedzą obelgami. Nie mając współczucia, zacząłbyś myśleć, przekazywałem im darmę, pracowałem dla nich ciężko, bardzo się starałem, ale te matoły nie są w stanie, nie chcą mnie słuchać. I potem ich porzucisz. Mając niewielkie współczucie, być może nie zrobisz nic, aby zadbać o swoich uczniów, gdy doświadczą cierpienia. Dlatego lama musi mieć tak wielkie współczucie, że nawet za cenę życia i zdrowia zrobi wszystko, by uchronić swych uczniów przed odrodzeniem w niższych światach. Guru musi mieć przynajmniej tyle współczucia, żeby nigdy nie opuszczać swoich uczniów, żeby nigdy nie móc machnąć na nich ręką, szczególnie kiedy cierpią.
Jeżeli guru ma być lekarzem i pielęgniarką którzy opiekują się chorymi uczniami, jak w tej analogii, to jest naprawdę ciężka praca, tak? To jest ciężka praca, i bardzo łatwo popaść w zniechęcenie. Ale współczucie guru powinno być większe niż to zniechęcenie. Guru powinien mieć takie współczucie, które mówi mu, nawet za cenę życia, nie pozwolę, aby moi uczniowie odrodzili się w niższych światach. Zrobię wszystko, aby moi uczniowie nie odrodzili się w niższych światach. To jest najważniejsze. Guru zawsze powinien utrzymywać swoich uczniów w sercu. Powinien zawsze o nich dbać, zawsze o nich pamiętać. Często mamy takie modlitwy, tak? Guru Kieno, co znaczy guru patrz na mnie ze współczuciem, tak? Guru pamiętaj o mnie, guru dbaj o mnie, tak? Różnie można to tłumaczyć. Czyli tak naprawdę w tej modlitwie jakby nawołujemy do współczucia guru. Jeżeli guru jest współczujący, to w naturalny sposób jest cierpliwy, stabilny, szczery, prostolinijny, uczciwy i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu współczuciu on ma te wszystkie inne cechy. Te wszystkie cechy po prostu się naturalnie pojawiają u współczującego guru. Karmapa Mikyo Dorje na przykład mówił też, że obecnie niektórzy lamowie wykorzystują swoich uczniów do niecnych działań. Uczą ich w związku z tym tego, że uczeń musi robić wszystko, co guru rozkaże. W końcu w ten sposób zmuszają ich do niegodnych aktywności. Bardzo dużo jest takich, za czasów Mikyo Dorje było takich właśnie lamów, którzy w ten sposób próbowali wykorzystywać swoich uczniów. Jakby robili im takie pranie mózgu, że uczniowie musieli ich słuchać we wszystkim i podążać za nim w ciemno w każdy sposób. 제가 다가던 게래야 라메가 두고를 망보시 타마타마들이야 로마 딕발 자샤거든요. 라마 Więc najpierw tacy nauczyciele mówili, że uczeń musi robić to, co uczeń mu rozkaże, a potem kazali im robić różne niecne rzeczy. Czasami uczniowie naprawdę mają duże oddania. Często tacy nauczyciele wcale nie są zainteresowani w uczeniu dharmy tych uczniów. Nie chcą, żeby praktykowali dharmę, tylko chcą, żeby na przykład szyli im ubrania, żeby im po prostu służyli, prali, prasowali, gotowali itd., itd. Oczywiście tego rodzaju traktowanie uczniów jest pomyłką i za takimi guru nie powinniśmy podążać. Powinniśmy o tym pamiętać. Teraz 9. cechą lamy jest to, że on musi być wykształcony w różnych tekstach dharmy.
Chodzi tutaj o tego rodzaju, o tego rodzaju teksty, jak 12 rodzajów tekstów, traktatów o darmie, są różnego rodzaju traktaty dotyczące również polityki, gramatyki, tańca, logiki itd., itd. Dragpa Gyaltsen mówił, że tutaj chodzi o sutry lub traktaty dotyczące Prajna Paramity, że głównie o tego rodzaju teksty chodzi. Tsongkhapa zaś mówił, przepraszam, siódmy Karmapa Dragpa Gyaltsen mówił, że tutaj chodzi o 10 rodzajów wiedzy, 3 kosze, 4 klasy tantr i tak dalej. Tsongkhapa zaś mówił, że tutaj chodzi o różnego rodzaju traktaty, a Vajrapanja mówił, że chodzi o wszystkie dziedziny wiedzy, czyli 3 kosze, różne rodzaje wiedzy buddyjskiej i tak dalej, i tak dalej. Podsumowując, nawet jeżeli lama oczywiście nie jest w stanie znać wszystkich tekstów i wszystkich jakby przestudiować wszystkich tekstów buddyjskich, ale chodzi o to, żeby znał główne tantry i sutry i główne komentarze. Tak czy inaczej, nauczyciel Vajrayany powinien mieć przynajmniej podstawową wiedzę dotyczącą podstawy ścieżki i owoców. Nauczyciele powinni mieć przynajmniej podstawową wiedzę na ten temat. Gampopa na przykład, kiedy mówił o cechach guru, Gampopa mówił, że nauczyciele powinni prowadzić uczniów na ścieżce za pomocą głębokiej pradżni. I mówił w jednym z tekstów, bez pradżni mistrz nie będzie wiedział, jak nauczać dharmy odpowiedniej dla predyspozycji uczniów. Aby przynosić pożytek istotom o różnorodnych inklinacjach, mistrz krok po kroku przekazuje instrukcje odpowiadające inteligencji ucznia. Mówi się także, nieobeznane w 5 obszarach wiedzy, nawet najdoskonalsze szlachetne istoty nie osiągną wszechwiedzy. Pan Atisha zaś powiedział, w krótkim życiu nie możemy sobie pozwolić na studiowaniu wielu niezwiązanych z dharmą nauk, takich jak gramatyka. Nie mamy czasu na ich studiowanie, powinniśmy się skupić na naukach buddyjskich. Gdy prosicie lamę o nauki dharmy, on nie może powiedzieć, nie znam takich. Dlatego wybierzcie kogoś, kto potrafi prowadzić innych za pomocą wielkiej pradżni. Czyli oczywiście nie chodzi o to, że nauczyciel powinien jakby wiedzieć, być bardzo zręczny w gramatyce, poetyce itd., ale przynajmniej powinien mieć zręczny i mieć podstawową wiedzę na temat 3 koszy i na temat dharmy, a w przypadku Vajrayany na temat podstawy ścieżki i owocu. Przecież nie może być tak, że idziemy do swojego nauczyciela, a on mówi, nie wiem, nie potrafię powiedzieć, nie wiem nic na ten temat, nie mogę tego nauczyć. No tak, taki lama również jest jakby mało przydatny dla ucznia, prawda? Dlatego nauczyciel musi mieć pradżnię, musi mieć wiedzę, która pozwoli prowadzić uczniów. Musi umieć przekazać jakąś dharmę swoim uczniom. Prowadzić ich w ten sposób. Dlatego to jest tych 9 cech, tak zwanych podstawowych, ogólnych 9 cech nauczycieli. Można powiedzieć, że one są ogólne, można powiedzieć, że są podstawowe.
Następna strofa przemówi o tych szczególnych albo tych bardziej szczegółowych cechach. Do nich przejdziemy w kolejnej strofie. Jutro? Myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Jutro przejdziemy do kolejnej strofy. Dziękuję bardzo.